Hold your husband tight o, no leave am. Even if you carry woman come house, even if you dey call from outside, you come say your husband dey knack another woman for una matrimonial bed. Na oyibo call am matrimonial, nothing matrimonial for there. If you come be say dey knack another woman, wait for corner or you wait for sitting room. If you knack finish, you go meet her, you knack your own. Una see this video wey I dey do, I no even fit stand. Make I sit there, make una know how I take serious reach. Women wey dem get husband, make una hold una husband tight. Make una hold una husband tight o. E get why. I don't need a man, I don't need a man, I don't need a man. See where I land myself. Man wey give me belle no talk say no go take care of me. Na my bad mouth, my cho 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 na I take pursue myself comot for the house. I can do it alone. I don't need a man. I'm independent. See wetin independent turn me to. Even Nigeria independent no worse reach my own. Na now I go pay house rent finish so. 350,000 naira. Only me. I pay the house rent finish, landlord for store call me. Shop rent, I don send go give landlord 200,000. Only me, no supporter. I no fit kukuma get better family wey dem wan support me. Dem no send me message. Only me, na na dem say NEPA bill, dem don bring money 50,000 naira. I don pay for house. E come be like say my house landlord and my shop landlord dey plan am. Shop landlord now don call me say 100,000 naira for light bill. Why you no tell me when I dey send house rent go give am? Na that one dey vex me. Now I don send that one now. Now I dey enter kitchen make I go cook. Now ma chop food, ma rest. I no see anything for my kitchen, no food. Food no dey. Brother, water no dey. You wey you get husband, wey be say na him dey pay your bill, na him dey foot the bill, abi na feed the bill, abi na him dey do the bill. Shy shy dey settle the bill. Hold am strong. Hold your husband tight o, no leave am. Even if you carry woman come house, even if you dey call from outside, you come say your husband dey knack another woman for una matrimonial bed. Na oyibo call am matrimonial, nothing matrimonial for there. If you come say dey knack another woman, wait for corner or you wait for sitting room. If you knack finish, you go meet her, you knack your own. No leave your husband o, because suffer too much o. Single mothers, we no dey smile. See my belle now don full. I go soon born. Money to go antenatal, I no see. Even antenatal, I no see money to register for antenatal. Talk more say na antenatal na I wan register for. Na only me dey carry myself dey go back and front like this. Wetin bad man do me? Women, make una cut comot for mouth. Belle no dey make person dey get bad character. Bad character dey inside you, you get am. No be say na pregnancy hormones. Why pregnancy hormones no go make you humble? No be hormones dem call am. Hormones, humble, no be the same. Why hormones go come make you dey get bad character? I dey teach una now out of experience. See wetin me I dey pass through. Like say I calm down, I dey that man house wey give me belle, even though say never pay for my head. Shebi na for dey take care of all those things. House rent I for no dey pay. Food na every time I for dey see food dey chop. Now na only me dey inside the sufferness. Hold your husband tight. No leave am. The only thing wey I go take advise you say make you waka na when e be say the man dey beat you, dey give you gbas gbos. And sometimes if you see say you be strong woman sef, no go. If he give you gbas, you give am gbos. E head go reset. No leave your husband o. Sometimes na for night, cold go dey catch me. Body go dey do me jijijijiji. Na only me. Make una stay with una husband, women. Make una stay with una husband. Me like this now with this belle now. If I just see any available husband wey be say wife no dey treat am well now, I just go shook head enter, I go humble. I don talk my own finish.